Geupeugah di dalam kitab Tanqihul Qaul lam bab birrul walidain, saboh hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "La yara wajhi salasatu anfusin," han meurumpok kalon wajah lôn, kata Rasulullah, salasatu anfusin, lhée droe ureuëng, lhée droe jiwa. Nyang peurtama sekali adalah al-aqqu li walidaih, aneuëk nyang durhaka teuhadab dua ibu bapa nyan. Bahwa ka geutanyoe teupeue durhaka teuhadab ureuëng syik adalah dosa besar, annal uquqa kabirah. Dan neupeugah lam hadis nyang laén, "Man adza walidaih," soe mantong nyang peusakét até keudua ureuëng syik, "au adza ahadahuma yadkhulun nar," ataupun salah sidroe keudua jih, peu kheueh mak teuh, peu kheueh yah teuh, yadkhulun nar, tamong neuraka geutanyoe aneuëk. Naudzubillah, summa naudzubillah. Maka neupeugah di sinan lom saboh keuteurangan, saboh ceurita nyang neuba keuteurangan lé Anas bin Malik, yaitu rôh masa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na sidroe rajul, kadang ceurita nyoe ka seuring tadeungoe untuk menjadi iktibar bagi geutanyoe, yaitu wa yusamma Alaqamah, nyang nan rajul nyan adalah Alaqamah. Buet Alaqamah siuroe-uroe rôh awai, kasirul ijtihad, seuring-seuring neujak prang, neujak muprang beusama Rasulullah atawa tidak. Dan Alaqamah nyoe buet geuh lom adalah seorang yang sangat dermawan, azimah sadaqah. Watée geujok seudeukah keu fakir wa miskin ataupun lam celeng-celeng masjid nyang berbuat keubaikan, nyoe azimah, rayeuk-rayeuk. Nyoe bahasa geutanyoe hana ôn picah, phon 100, phon 50, geuculok di lam celeng, geujok keu fakir dan miskin. Luar biasa Alaqamah nyoe. Tapi bak siuroe Alaqamah famarada mardan syadidan, sakét Alaqamah. Brat sakét Alaqamah sampoe-sampoe faba'atsat zaujatahu ilan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Neujak inong Alaqamah bak Rasulullah, neujak peugah hai, "Ya Rasulullah, inna zauji fi nadha'i ruhihi." Ya Rasulullah, lakoe lôn dalam keuadaan nada ipat i rumoh, ya Rasulullah. Maka neukheun lé Rasulullah bak seubagian sahabat nyang na di sampéng Rasulullah, "Intaliqu bina ilaih," jak tajak bak rumoh Alaqamah. Karena inong Alaqamah tanyoe geupeugah bahwa Alaqamah dalam keadaan sakratul maut. Maka ketika sampai Rasulullah bak rumoh Alaqamah, neutamong lam rumoh. Neutanyong bak Alaqamah lé Rasulullah, "Ya Alaqamah, kaifa tara halak? Kiban keadaan gata, hai Alaqamah?" Maka Alaqamah falam yantiq, hana neujaweueb sapeue. Meusikrek haba pun hana neujaweueb Alaqamah. Maka neuteupeue lé Rasulullah bahwa Alaqamah annahu halikun, dalam keadaan binasa. Maka ketika neuteupeue nyan, neupeutalikin falaqqanahu, neupeurunoe bahasa geutanyoe, neupeurunoe kalimat syahadah, yaitu syahadat tauhid, asyhadu an la ilaha illallah, dan syahadat Rasul, wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Falam yantiq, teutap cit Alaqamah hana neuucab syahadat tersebut nyang neupeurunoe lé Rasulullah. Maka neuulang-ulang, fakarrara alaihi muraran, neuulang-ulang lé Rasulullah kalimat syahadat tersebut, teutap Alaqamah hana neuucab sapeue-sapeue. Watée neukalon lé Rasulullah nyoe pasti na sipeue-peue ngon ureuëng syik Alaqamah. Maka neutanyong lé Rasulullah, "Alahu abun, peue na ayah geuh mantong Alaqamah nyoe?" Neujaweueb lé seubagian sahabat, "Ya Rasulullah, ayah gobnyan qad mata, ka jameun ka meuninggai, ya Rasulullah. Cuma Alaqamah nyoe mantong na mak geuh nyang ka tuha reunta. Boh siat hôi siat mak gobnyan, mak Alaqamah nyan." Maka seubagian sahabat jak cok teuk mak Alaqamah jak ba di hadapan Rasulullah. Watée keutika trok mak Alaqamah di hadapan Rasulullah, neutanyong lé Rasulullah bak mak Alaqamah, "Hai mak Alaqamah, kiban buet Alaqamah jameun?" Maka neujaweueb lé mak Alaqamah, "Ya Rasulullah, Alaqamah adalah kana yasum, ureuëng nyang seuring puasa, bék takheun puasa wajéb, puasa-puasa sunat neupeubuet. Dan Alaqamah nyoe wa yatasaddaqu, ureuëng nyang seuring-seuring meuseudeukah, bahkan azimah, rayeuk-rayeuk, hana ôn picah watée meuseudeukah Alaqamah. Dan Alaqamah nyoe wa yusalli, ureuëng nyang seuring-seuring peubuet seumayang, bék takheun wajéb sunat-sunat geupeubuet lé Alaqamah, bék takheun teurang-teurangan sirran wa alaniyah geupeubuet lé Alaqamah." Kadang-kadang lé geutanyoe alaniyah tok, hana sirriyah. Keutika teurang-teurangan tok tapeubuet, buet-buet nyang wajéb maupun nyang sunat. Tapi alah kamah nyoe ketika di belakang Rasulullah tetap cit neupeubuet buet-buet nyang sunat. Tapi, "Ya Rasulullah, lakinni sakhitatun alaih." Lôn beungéh keu Alaqamah, ya Rasulullah. Pakon beungéh lôn keu Alaqamah? Karena Alaqamah leubeh mementingkan istrinya ketimbang ibunya. Leubeh mementingkan inong geuh ngon lôn, ya Rasulullah. Brat that memprioritaskan inong geuh ngon ketimbang lôn. Brat that mengafdalkan, mengutamakan ketimbang lôn, ya Rasulullah. Brat that peureumeun inong jih. Lôn watée seuumu jih meukawen, kadang-kadang ka tuwoe jih keu lôn, hana iwoe lé u rumoh. Meueungkot sikilo hana ipuwoe nyoe basa geutanyoe. Ka sibuleuen ka hana iteupeue telepon lôn. Aneuk jih hôi jak itelepon. Inong jih hôi jak itelepon. Tapi mak teuh nyang ka tuha, yah teuh i rumoh nyang ka tuha, hana teupeue telepon. Nyan su'ul adab geutanyoe, brok akhlak geutanyoe aneuk, masak geutanyoe aneuk. Tapreh telepon ureuëng chik, peue cit bu ureuëng chik preh telepon geutanyoe aneuk. Seolah-olah geutanyoe ban lheueh tameukawen ka putôh hubungan ngon ureuëng chik. Naudzubillah keudeh. Tanyoe ureuëng agam, syeuruga mantong di bawah teulapak kaki mak. Tanyoe ureuëng agam walaupun ka lheueh tameukawen, ta'zim wa takrim geutanyoe teuhadab ureuëng chik wajéb. Kon keu inong teutab, keu inong taseumike, keu mak, keu yah teuh leubeh lom taseumike. Beubrat keu ureuëng chik teuh, pakon nak bahagia udeb teuh. Keutika ureuëng chik geutanyoe rida teuhadab geutanyoe, seunang geukalon geutanyoe, nyan pintoe syeuruga neubuka lé Allah. Maka keutika ureuëng chik geutanyoe hana rida teuhadab geutanyoe, nyan Allah juga hana rida teuhadab geutanyoe. Ridar Rabbi fi ridal walidain, wa sakhatullahi fi sakhatil walidain, neupeugah lé Nabi. Maka watée neudeungoe nyan gram Rasulullah bahwa Alaqamah brat that mementingkan istrinya ketimbang ibunya. Neukheun bak sahabat, "Hai sahabat lôn, intaliq, sijak siat, wajma' hataban, sijak sapat kayée-kayée thok, rujée-rujée thok." "Keupeue ya Rasulullah?" "Hatta ahraqahu binnar, nak lôn teuet Alaqamah nyoe. Karena jih ka durhaka ngon ureuëng chik jih, ka ipeusakét até ureuëng chik jih." Maka watée neudeungoe nyan haba Rasulullah, mak Alaqamah iba até. Seudeh até geuh jak teuet aneuk geuh lé Rasulullah. Maka neukheun lé mak Alaqamah, "Ya Rasulullah, la taf'al biwaladi, bék neupeubuet nyan teuhadab aneuk lôn, ya Rasulullah. Wa samarati fuadi, nyan boh até lôn, ya Rasulullah. Gét ureuëng jih, cuma jih memprioritaskan inong jih tok. U rumoh jareueng iwoe. Watée iwoe kadang-kadang ipuwoe ata i rumoh." Keunan kadang-kadang ladôm aneuk geutanyoe. Kadang-kadang watée woe u rumoh, puwoe ata i rumoh, kon ata idéh iba keunoe. Nyan ban su'ul adab geutanyoe aneuk. Padahai tapuwoe keu ureuëng chik walaupun hana péng, tamutang teungku keu ureuëng chik. Geupeubahagia geutanyoe lé Allah Subhanahu wa Taala. Pakon rumoh tangga geutanyoe ka soe baloe, ngon ureuëng chik teuh hana paih. Pakon geutanyoe mudarat udeb, ngon ureuëng chik teuh hana paih. Watée taseumayang, neupeugah lam hadih, lheueh seumayang, beuna meudoá keu ureuëng chik geutanyoe, "Allahummaghfir lil walidayya," mantong. Beuna tameudoá talakée amphon keu ureuëng chik teuh. Soe mantong nyang hana lakée amphon keu ureuëng chik neupeugah, "Yadhiqul 'aisyu," seumpet keuhidupan geutanyoe. Dan keutika neudeungoe nyan lé Rasulullah, neupeugah lé Rasulullah, "Hai mak Alaqamah, adzabullahi asyaddu, azeueb Allah leubeh brat singoh. Teuet nyoe, tateuet Alaqamah hana seubeurapa lom ngon azeueb Allah singoh. Adzabul akhirah asyaddu min adzabin nar. Azeueb akhirat leubeh brat daripada azeueb donya. Adzabud dunya ahwanu min adzabil akhirah. Azeueb akhirat leubeh mudah, azeueb donya leubeh mudah daripada azeueb akhirat." Maka luar biasa azeueb akhirat. Maka watée neudeungoe nyan, "Innallaha lam yarda illa biridaki." Allah Taala hana rida teuhadab Alaqamah apabila droeneuh hana rida, hai mak Alaqamah. Dan Allah Taala hana teurimong buet-buet Alaqamah, puasa Alaqamah, seudeukah Alaqamah, seumbahyang Alaqamah, dan buet-buet keubaikan nyang dikeureujakan lé Alaqamah hana teurimong lé Allah seulama droeneuh mantong beungéh teuhadab Alaqamah, hai mak Alaqamah. Maka keutika neudeungoe nyan, "Ya Rasulullah, ka lôn peumeu'ah Alaqamah, ya Rasulullah." Keutika neupeumeu'ah lé mak Alaqamah, neujak Rasulullah di hadapan Alaqamah, neupeutaleukin lom, neupeurunoe kalimat syahadah, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." langsong jeuet neuucab alakamah. Maka neupeugah lam hadis nyang laén, meunyoe geutanyoe keuneuk-keuneuk maté, ureuëng syik geutanyoe hana seunang teuhadab geutanyoe, nyan geutanyoe maté dalam keuadaan su'ul khatimah, na'udzubillah. Luar biasa ngon ureuëng syik teuh. Man masalah jameun meupeureumeun dan tanyoe roh beuet-beuet, ka rayeuk teuh, ka kaya teuh, teutap cit geutanyoe aneuëk di ateueh keutetapan droe teuh, keuwajiban geutanyoe aneuëk, hak geutanyoe aneuëk teuhadab ureuëng syik wajéb tapatuhi. Salah saboh jih neupeugah lam kitab Maraqil Ubudiyah, beutadeungoe keutika ureuëng syik peugah haba. Walau syatman inan neupeugah, walaupun cacian, makian nyang geulontarkan teuhadab geutanyoe aneuëk, geukheun beurangkapeue geutanyoe aneuëk. Min ghairi jawabin lahuma, hana jaweueb sapeue-sapeue geutanyoe. Iem keudroe teuh. Geukheun geutanyoe, bah geukheun keudeh. Nyoe hana gobnyan, hana geutanyoe teungku. Nyan nyang peurtama, nyang han meurumpok kalon wajah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yaitu aneuëk nyang durhaka. Nyang keudua, wattariku li sunnati, ureuëng nyang tinggai sunnah lôn, kata Rasulullah. Toh sunnah Rasulullah? Salah saboh jih hana lé muhasabah diri geutanyoe. Hana lé mengintrospeksi diri geutanyoe, hana lé mengevaluasi diri geutanyoe. Padahai Nabi neupeugah, "Hasibu anfusakum qabla an tuhasabu." Beuna taintrospeksi diri geutanyoe sigohlom geuintrospeksi singoh Yaumil Mahsyar singoh. Maka nyoe thon nyang barô, yaitu thon Islam. Ka tatamong dalam thon barô, yaitu Muharram, buleuen Muharram geutanyoe. Beuna hijrah geutanyoe keupada Allah dan Rasulullah. Nyang dulunya geutanyoe brok, jinoe beugét. Nyang ka gét barosa, jinoe beugét lom. Beuna lagée nyan geutanyoe. Neupeugah bak Ibnu Abbas lé Rasulullah, "Hai Ibnu Abbas, beuna taseumike ata barosa." Pajan taseumike jinoe? Suboh barosa sampoe inoe hat cok uroe peue teuma nyang na tapeubuet. Meunyoe teukeudi na tapeubuet hasanah, keubaikan, maka hamidtallaha alaiha, beuna tapujoe Allah, alhamdulillah takheun. Kareuna tanyoe meunoe suboh sampoe inoe hat seulalu dalam keubaikan. Man meunyoe geutanyoe dari meunoe suboh sampoe ngon inoe hat dalam keuburukan, dalam sai'ah, nyan istaghfartallaha alaiha. Beuna talakée amphon bak Allah. Walaupun sebagian asar mengatakan al-istighfaru bilisanih taubatul kudzab. Ucapan istighfar, astaghfirullah bilisanih, dengan lisan geutanyoe, nyan taubat para pendusta geupeugah lé asar. Pakon? Karena ketika geutanyoe berbuat keburukan, langsung mengucapkan astaghfirullah, lheueh nyan peubuet lom. Nyan adalah ureuëng-ureuëng mustahzi'i bi rabbihi, ureuëng nyang pulok-pulok Tuhan awak nyan. Maka ketika berbuat keburukan, walaupun memang tanyoe manusia, al-insanu huwa mahallul khata wa nisyan. Geutanyoe manusia memang dalam keadaan salah, tapi ketika berbuat salah, langsung taubat kepada Allah, yaitu kembali daripada perbuatan jelek kepada perbuatan yang baik yang geukira dalam syariat. Itulah taubat, teungku. Maka uroe nyoe, buleuen nyoe adalah buleuen Muharram, langsung geutanyoe mengevaluasi diri, memuhasabah diri, mengintrospeksi diri geutanyoe. Coba renungkan, coba tafakur geutanyoe, kiban keuadaan tanyoe, umu geutanyoe ka treb, umu geutanyoe karab toe-toe ngon kubu, beuna tafakur geutanyoe. Peue teuma nyang ka lôn ba keudeh lam kubu singoh? Meunyoe keuburukan lôn ba, pasti keunong azab, teungku. Maka beuna muhasabah diri lam donya na, leubeh mudah azeueb singoh Yaumil Mahsyar. Phon-phon that akhirat adalah kubu. Meunyoe neupeugah lé Saidina Utsman, kalam Rasulullah neunukil lé Saidina Utsman, neupeugah, meunyoe lam kubu mudah, trok keu akhirat ideh leubeh mudah lom. Tapi meunyoe lam kubu nyoe seungsara, brat seungsara, trok keudeh akhirat leubeh brat lom seungsara. Naudzubillah, summa naudzubillah. Dan nyang keulhée adalah, "Wa man lam yusalli alayya idza dzukirtu baina yadaih." Ureuëng-ureuëng nyang han tem meuseulaweuet keu lôn, apabila na jisebut-sebut nama lôn di sampéng ureuëng nyan, maka ureuëng nyan nyoe han meurumpok kalon wajah lôn. Nyoe nyang keulhée. Keubanyakan ureuëng keutika na geudeungoe nama Muhammad, han geuteupeue kheun Allahumma shalli wa sallim wa barik alaih. Han geuteupeue kheun sallallahu alaihi wasallam. Nyan meunyoe na ureuëng nyan na geudeungoe-deungoe nama lôn Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ureuëng nyan han geutem meuseulaweuet keu lôn, ureuëng nyan singoh han meurumpok kalon wajah mulia lôn nyoe. Maka neupeugah lam kitab Irsyadul Ibad, Salah saboh nyang neuseuôt amin, bahkan neupeurunoe amin keupada Nabi lé malaikat Jibril keutika neudong di ateueh mimbar, yaitu ureuëng nyang han tem meuseulaweuet keu lôn keu droeneuh hai Muhammad, ureuëng nyan maté dalam keuadaan su'ul khatimah dan wadakhalan nar, dan geupeutamong lam neuraka nya Allah, naudzubillah. Maka keutika na tadeungoe nama Muhammad sallallahu alaihi wasallam, beuna taseubut, "Allahumma shalli wa sallim wa barik alaih," ataupun "sallallahu alaihi wasallam." Dan na taboh nan, nan aneuëk teuh Muhammad. Dan na lagée contoh Muhammad Abrar meusti takheun. Nyan até tahôi nan Muhammad beugét tahôi. Muhammad tahôi, bék tahôi Mat, Mat, Mat. Nyan su'ul adab geutanyoe teuhadab nama nyang sangat agung, yaitu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Inoe keuh mantong naseuhat singkat daripada ulôn tuan. Leubeh dan kureueng ulôn tuan lakée meuáh, kareuna ulôn tuan mantong dalam didikan nyang bertempat di Dayah Darussaadah Pusat Teupin Raya. Keusimpulannya adalah, ureuëng nyang han meurumpok kalon wajah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na lhée droe. Nyang peurtama seukali adalah aneuëk nyang durhaka teuhadab dua makunya. Nyang keudua adalah ureuëng nyang tinggai sunnah lôn. Salah saboh jih nibak buleuen nyoe han tatem lé muhasabah diri, han tatem lé introspeksi diri. Dan nyang keulhée, yaitu ureuëng-ureuëng han tem meuseulaweuet keu lôn apabila na iseubut nama lôn di sampéng ureuëng nyan.